Бұл жерде Type-C зарядтағыш. Type-C-дің қандай зарядтағышы бола береді. USB қосу болады, микрофон қосу болады, кабелді оқиын жағдайда. Енді қосу үшін мына жердегі басамыз. Ең алғаш ашылған кезде, ең алғаш, ол кездерді Wi-Fi сұрайды, Wi-Fi-ді қосып, паролыларыңызды кіргізген кейін, ары қарай программды қосуға болады. Енді нұсқап көзі қосып тұрған кезде, біраздан кейін дайын екенін көрсетеді. Қазір әлі қосылу үстінде, көзі ашылғанмен, әлі робот қосып отыр. Мен зарядтаңыз дейді. Енді сауықтарға бару үшін I get shy when you touch my face. I get shy when you touch my face. Oh, it's hard to focus that close. I get shy when you touch my face. Осылай, енді сауықтар барас. Егер сауықтар, бұлар сауықтары көрініп тұрған, мысалы, нелердің қай сауықты оқуыңыз келеді, соған басыз. Бұл әріптер. Егер сабақтар түспеген болса, Reload Lesson дегенге басасыз. Сабақтар, А-дан И-ға дегенге әріптердегі сабақтар осы жерден түсіріледі. Интернет арқылы жасайды. Қазір программалар интернет арқылы түсіріп отыр. Do this exercise to find out how well you know the alphabet. Are you ready? Қазір сабақтар қосылды, енді сіз дайынсыз ба деп сұрап отыр. Yes, I am ready. Excellent. Let's start. Енді қазір A деп арғыра сабақтарды жалғастырып отыр. What letter is this?